Guys, zativuta papa sometimes mavuto ena utakumabisa kapena kuti kuabakira kapena kuti abasi mukuti komano pamazafika no zinthu zina zake zimene zimapangitsa kuti aliyese kapena kuti wina aliyese aone china chake kuti kodi khani kodi ili motere kodi zatere pano pakadali pano mbuyo mutimamva ainoke chihana akwanena kuti forex m'Malawi muno mulibe. Aboma andiuze ngati akumva kuti panopa forex ayipeza kuti kuchoka pano kafika February aliuze kuti forex ayipeza kuti. Right now, Aboma Ilanduze, where are they going to get forex? From now to February. Achakwera ngakakutimva. Aliuze dziko, where are they going to get forex? From now on. Yeah, umumu ndi mmene Enoch Chihana amayankhulira mbuyomo sipanatenga nthawi yatali kwambiri imene amakambakhani okhuza ndi forex ndalama zakunja. Pano pabwera news yokuti akutitu Ethiopian Airways ndiye kuti yayimitsa maulendo ake kugula matikiti yayimitsa basi panayi muno. Ndi chimene chingachitika apapo mukuchidziwa ndiye kuti pamene papa katundu adula, right? Pamene papa nangasi maulendo komanso anthu asafala kwambiri malinga ndi onse amene amadalira kuti zinthu zawo atenge materials akunja. Pali zinthu zina pali makampani ena kuti mwina akupanga zinthu komano zinthu sizokwanira m'Malawi muno kuti mwina wake apangire akonzere zimene amakonzerazo, right? Tingerekeza amene apanga production kaya mwina ya sugar. Ngati kushuga kuja kuli zinthu zina zake zochokera kunja materials oti azisakanizira ndi zimbe icha kuti patuluke sugar uja. Ndikuti pachapo pakadali pano zivuta unless ndikuti azichoka kuno ndikuti azikwerera m'mayiko oyandikira, right? Kuna ku Zambia kaya kuti komano namunomu ndikuti panopa zayima kaye muyedzeke. Anyway, iwowa ayimitsa even kugula matikiti kunoku ayimitsa chifukwa kuti akuti kulibe forex. Tinakamba kale kuti zindalama zathuzi ndizizude kunoku ikangotuluka kunja kuja pano wathu muno timagwiritsa ntchito chabwino. Dziko limayenera kutani kuti lipeze forex? Njira zake zimene zimachitika nzone kuti azibwereka ku World Bank, ku IMF, chanchana Asian kukuma kuti amene ndi organization amene mukabwereka muja amakusinjana kwambiri ndi interest. Chikatapita imakusinjana kwambiri. So mavuto ngati amene awa dziko la Malawi likumane mavuto kwambiri. Chabwino ndinawala njira imodzi imene amatiuza makamaka azungu kuti muchite imeneyi kuti mupeze forex. Ndi jankolongoswale ja kuti chane America imaprinta madola zimene ikufunira, inu malimira foja chaka chonse. Nzanu oti akungoprinta akafuna madollars ndi inu oti muchitolimira foja mungafanane? Mukazadandaula kuti madollars akusowa azakuzani kuti simukubalansa import cover. Choyamba chena zakulangizeni chimene satsogolo atha mapereka ngati masala. Lero nfana kuzeni si masala ndi trap ya economics yo. Choyamba akuzani mupange increase my exports. Iwo madola zawo amapeza popanga increase my exports. Mukapanga increase my exports
muona kuti madollars aja sakwanirabe nde mupangaso increase kwambiri ma exports mudaboti sakwanirabe nde mupangaso increase kwambiri chimene chikuchitika amene popweti simukuchidziwa ma factors of production anonse andziko ma factors of prosperity onse andziko mwana moti mwagwiritsire ntchito kutukulira dziko lanu mwamba kwagwiritsira ntchito kupangira katundu wa eni yake nde trap ya foreign currency syllabus yanu kuyambira ka stand 5 amakuzani increase exports increase exports increase exports inunso atsogolano sachokera syllabus momo akhapa mpando angofuna panga increase ya ma export kuti apeze cha foreign currency ngati increasing exports amabwesa foreign currency mpaka nanzathu akuplinta bwanji naso kupanga increase ma exports njira ina yopezera ma dollars ndimeneyo kuti dziko iniyo tamalimani tamapangani zinthu achina thonje achina foja iniyo tamalimani mukalima muja ndeti atumizireni azungu amene anango akhala pay mu office mapanga put ma dollars ndeti atumizire fe katundu wathu umene kuchako iwo chaziri pasiyani aziri pasa ndalama icha foreign currency icha kusanza kuona kuti system ena ikidwa papa iti ndi system yoyipa kwambiri ndi system yoyipa wina ifeyo tizilima tapasaka nde pano pati ndi chana Malawi imagine iniyo muorganizer pano pa Malawi ndi chani tilibe kana kali kosa tilibe kana kali kose tilibe chimanga chenichi Ukraine yatigayira punga wenu India yatigayira nditi ndiyanje wetinga tingachitingi kuti agulisa anthu akunja palibe tilibe chilichonse zimene zozo zimene zimapanga force atsogoleri kuti akatani ndame chakabwereke koma pokabwerekapo auza zinthu zingapo mwachimodzi mwacho ndizi aliuze dziko where are they going to get forex from now on dala IMF World Bank pano economy ya chimweni imefuna atsudzi World Bank yauza kuti agwetse kwacha World Bank yauza tifuela kweli World Bank anakuta achotse civil service the budget salary is too much yetu ngani ndimeneyo kokabwereka ndalamako koma zochitika mbwe panganiza kuti zokha zimene amasankhaso zimakhala zofuna kuwapha kupha dzikolo ndi zimene amapanga aliwacha palibe chimene amapanga choti chanthu chapindulire zigwirizana chani kuti feyo atigayire ma forex ndi atigwetsera ndalama yathu ndi mavuto ngati amene wawa tikuona kuti forex mulibe right zizindikiro mafuta kusowa right Andege wanawso akansolaso palibeso za makuti ayi matikiti usimuno musungu agule tikiti Andege basi akansula amene munagula kale ati mupite mukakumane kwa chipinda komata akaone kuti akakupangana sota kuti bwanji so nzokuona kuti pano pande kuti amene akufuna kupita kunja ndi kuti tu azituluka kaye mdziko muno kukwera basi ndithu kupita ku Tanzania kapita kuti ndi kuti akakwera ndi kumeneko akagula tikiti kumeneko kumanamo nomo ayi eto ndiyebe mmene zililimo kuti tili pati anyway ajana talongosolani boma ili sopano iwo lakhala ngati kuti ina Brian mulini patient kuchipatala amika pa oxygen ndiye patient ujamuza kuti matenda adako kumaso inakuza matenda apo leta on mtu cha usiula kumvaso wasia nao doctor amabwera kuti guardian alipoti tuonani mu office tena wala mulinoka ayi ndinaza aita nini 3-4 makakhala ma doctor muje doctor unakuza ni kuti one the patient is not responding to medication
Number 2 tikangochusa oxygen yatsirizika ndeti mati mkambirani ndeti dokta amatuluka lutseka chitseka kusiyana mkambirani ndemayang'anana mmene muchi ndi ndani anene kuti achotse oxygen faka nena Brian ane kuti maphandira ndikamba izi cabinet kudziwa ine sinakhale mu cabinet but my experience tells me anakhala pansi amene achi IMF kwauza kuti ngati mfuna program ya extended credit facility pitilire kwacha ikwe so ikakukacha ndi maliro kumudzi nditi kamba ndikuchotsa oxygen the IMF anauza kuti kambirana ndiye dokota ne pamba au kambirana ndiye what do you prolong umoyo wa munthu uja atafakati dziko lilafakale lafa hii before we are depending on them IMF World Bank analiko mweko shaking hands with them kumauza haife nkania tudi takakonzani economy share allowing cameras right